Weh, paruik padiah. Tambah dak lah, aduh. Oh, caro lai. Wow. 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 Eh, apo, Beb? Pailah. Eh, den pai suruah. Nak galai suruah, eh, jangan je lah. Eh, den paruik den padiah lah, mah. Malah pai yang lanjut di napa dah, nah. Lah. Malah pai lah, Beb. Malah pai lah. Aduh, tanya dah ni. Malah pai lah. Kan dapek lauak tu manganyo. Ilai. Paruik den padiah samba, mamak den ambiak samba. Tu cubo lu, entah lai dapek lauak tu samba. Nah, kanyang lah sambulu, dapek lauak lah. Sambulu ke bahayo, pai. Weh, kanyu den lah putuih, Mang. Aduh, kanyu den. Matiang nak sosok cacek kanyu den, tu kau asam bulu, asam bulu aja. Ah, den tukang bao lauak lah, anganyo. Adi, ang tukang bao lauak mah. Kau cari apa lauak mah? Ya dah, apa dah. Beb, Beb, kanyang makan, Beb, Beb. Beb, Beb, Beb. Deh, deh, jualo ni, Bang. Kau siapo nu ngarajo gitu, eh? Kanyang, anjing, sibak kanyang, wah. Bak, polo kami samba lah, eh. Eh, ulang, ulang, ulang. Angkek lah. Nanti lu, Bang. Mantap. Tu iwak ko jo Abib tak pisuo nyo deh. Banyak den kecek nyo lu, den tanyo nyo lu. Iwak, Abib, ngapo kalian? Dak pisuo kalian, eh? Emang anjing lu. Eh, pamaliak kalian suo. Bek, gua kami suo kau. Anjing-anjing apo ke? Kami podio. Eh, podio makan je, Mang. Oh, piti dak tu bali nasi tu. Eh, ke tu kurang, Mang. Mau suo leh? Oh, pe lu. Eh, leh, leh, pe ang lawak. Dak duit suo lu pek ni gua. Oh, ayolah, Mang, den pe suo tu. Ah, deh, pe lu. Iwak jo Abib tadi dak suo, Mang, kerja tu lah. Iyo, tadi, apo namonyo, yang? Eh, pamaliak je, eh. Eh, dia. Ah, mano teh Habib jo iwuknyo dak sagalo dah? Ah, iyo deh, doknyo pinganyo ji. Nganyo-nganyo deh, banda ji. Masak-masak ji. Ah, iyo dah, masak aia, Mang. Suok lah bilo lai basuo, den sobuik suok, eh. Mintak mangkui, wadah tu di rumah, bentuk putih sekolah, surau deh. Ah, kito mulai lah ngaji dah, dak? Taqabbalallahu minni wa min. Ah, tu dak iwuk jo Habib tadi. Wok, Beb, nyo dulu. Buru, Beb. Yo, buru, Mang. Eh, kau cerita. Ah, Beb, kau dah nyawek ke? Nah, nyawek lah. Yo. Ade. お前はもう死んでいる。何？ Kalian pado dak ka surau tadi? Kecek idok kalian panganya je. Urang ka surau dak panganya kini ke dah. Eh, tadi paruik den padiah, samba dak ado deh, mamak den sakik lo. Tu tibo Habib ka danga den, nyobo den nganya. Tu kami panganya. Ah, isuak patang pai surau lai namo, dak ado nganyia-nganyia lai deh. Lo beh. Jadi, Guru, isuak kami surau lai, amannyo lah, Guru. Yolah, Guru pai lu yo. Jadi, Guru. Ayo, bek tu ah. Ah. Jadi, Guru. Ah. Idok tadi modong kito, Guru, bek. Iyo lah, idok. Iyo lah, koncang idok, eh, dak? Kuaso idok di jalan, atau tinju dak? Tu terjang dengan terjang lah. Den kan bacin. Adi. Adi. Lah, balik. Lah. Wak, tu dah idok, Wak. Mano, bek? Tu ah. Eh, iyo, mah. Bek, Wak. Terjang, terjang. Eh, bacin, bacin, bacin. Tinju, tinju. Tinju. Ambuak-ambuak kami ka guru dak? Iyolah. Kecek kami ka guru, angkek kami maleh ka surau. Pilihan apo maleh? Tinju, bek. Oi, Olandi, Olandi. Lah, lah, lah. Woi, kalian sudah dak ka surau, bacokak lo siko kalian ni, tatarotik kalian ni, di. Tagak, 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 tagak. Di apo ndak? Dituduah awak, di, mambuek-buek preman tu ka guru, kato. Beb, wok, ingat lu. Kami dak dek maleh ka surau dek guru. Samba di dangau dak ado tadi dek paruik podie. Tu pai nganyia kami lai. Yo calo kami maleh ka surau tu yo bongi kami ka inyo guru. Iyolah guru, minta maaf, awak yo salah teko lah manuduah inyo. Sabonanyo kalian sodo ge lah salah, sabonanyo. Iwok nan jo Abib indak ka surau dek gara-gara nganyia. Ah, ang dok, ang jan fitnah-fitnah di dok, dak buliah fitnah-fitnah di deh dalam Islam. Ado jaleh urang deh. Anang kini minta maoh lah kalian lu. Ah. Yo lah, maoh lu, Wok. Abib. Iyo. Ah, lah, dibaliak lah. Ah, baliak lah, Guru. Yo. Audio Jungle.